Shiga ni hpe madat nga tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning November shata, Prum 8 ya shana lu la da ai buga shiga ni hpe ngai shi Maram Hpraw Mai Yaw na tam dun sa wa na re. Hpyen masa laja wa ai majaw, Kanpaiti mare na jawng ma ni Waimu Myitkyina de jawng htawt lung hkawm ra ai lam jawng lit nga ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten mare na jawng ma ni jawng htawt lung hkawm nga ra ai ten re majaw, laika sharin ladat ni n bung nna, laika n dep ai lam ni kajawng kaja hprawng hkawm ra ai majaw, jawng hte seng ai laika kanu jawng hpun palawng ni n lawm wa ai, dai majaw jawng lung ai lam hta mayak hkrum sha nga ai re nga nna, lit nga salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Kanpaiti mare na lahta tsang jawng laika sharin jawng hpe hpyen majan a majaw gan pat kau ra ai rai nna, ya ten mare na jawng ma ni Waimu hte Myitkyina ginra ni de jawng htawt laika sharin nga ra ai lam matut sagawn chye lu ai. Lai wa sai Oktoba shata 17 ya shani kawn Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni Kanpaiti makau de masa hku ni kahtep shaja hkat wa ai majaw, ya na zawn jawng ma ni jawng htawt laika sharin hkawm ra ai re lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Up Hkang Gaiwang shara shagu hta kani namhpam pat jasan komiti kaw nna, kani namhpam pat jasan bungli masing hpe n-gun jat pat jasan ai lam galaw nga ai re. Sinpraw ginwang ginjaw kata pat jasan komiti ni bungli shang yang, Oktoba 7 ya shani hta Sinlum Bum ginwang, Loi Je mare kaja na, Maran Kai asak 55 ning kaw na, Yama Tawng 254, Salang Achawng asak 44 ning kaw na, Yama Tawng 30, Salang Pyaw Awng asak 25 ning kaw na, kani hpraw Sibu Daw Mi, Yama Tawng 34, Lachyik Hpuji Bu langai, Salang Mashi Tawng asak 60 ning kaw na, kani hpraw Pai Manga, lu rim ai majaw, dai kani dut sha masha ni hpe Loi Je balik dap de san jep ahkyak la da ai lam chye lu ai. Uru ginwang ginjaw kata pat jasan komiti ni bungli shang ai hta Oktoba 1 ya shani, Gwihka Seng Tawng Ngwipyaw Lawk mayan hta kani lu sha ai salang, Yaw Le asak 27 ning kaw na, Yama Bu mali, Salang Alawk asak 27 ning kaw na, kani hpraw Bu Kaji langai lu rim ai majaw, Gwihka ginwang jaw balik dap de sakse arung arai hte arau ahkyak la ai lam galaw ai hpe chye lu ai. Marau Bum ninghtawng kata Gauri mare kaw pat jasan shang yang, salang Mu Lui U hte Mu Gawng Muk lum na salang Lahtaw La Rung Yan hpe mung kani lu sha arung arai hte jep lu ai majaw, Gauri mare up hkang rung hte rim hkang zing da ai lam na chye lu ai. Matut nna Maden Yang mare kaja shanu nga ai salang Lagwi Brang Nan hte salang Lazing San Awng hpe mung sawk jep yang, kani hpraw si saring hpe mu jep nna, lahkawng yan hpe Gauri mare up hkang rung kaw ahkyak la ai lam galaw ai hpe chye lu ai. Matut nna mung kani lu sha ai Mya Sing Yang mare na U Sing Shui Tan hte Moshan mare na salang Mek Ku yan hpe rim ahkyak la ai lam, Maw Tawng mare na salang Kyaw Htet kaw na Yama Tawng 100 jan hte Yamhpau Htuk langai hte hpawn lu rim ai majaw, Gwihka balik dap rung hta rim woi da ai lam chye lu ai. Matut nna mung Oktoba 19 ya shani Gwihka ninghtawn Maga Pa mare pat jasan bungli shang yang, Kunrai Htaw maw jaw gau ai shadang Htun Tin kaw na Yama Tawng 12 hte hpawn jep mu ai majaw, Gwihka balik dap de ap ahkyak la ai lam chye lu ai. Nmawk ginwang kata Oktoba 24 ya shani Mali Pa ninghtawn kata Han Htet mare lahta tsang jawng kaw hpaji sharin hkam la nga ai jawng ma ni hpe Sara U Win Bu hte Sara U Hpung U Hpawng kaw nna, kani namhpam hte seng nna, jawng ma ni hpe ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam hpe galaw ai lam chye lu ai. Putau ginra kata gun rai manu nkau bai yawm wa sai rai tim, Myitkyina ginra na shang ai gun rai manu ni gaw naw tsaw nga ding yang rai nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ginra kata n-gu hte sha sau manu ni ladu shalai rat tsaw nga ai rai nna, shawai n-gu buri buk mi 10,000 jan rai yang, ya yang 200,000 grup yin de du nga sai re. Jaksau manu ni mung, lita mi hta mun hkawng ram du nga ai lam ginram sha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Ya na zawn, Kunrai manu ni rawt tsaw wa ai gaw, Myitkyina ginra de shang ai Kunrai ni Miwa lam ni pat mat ai majaw, Kunrai manu ni yawm ai de gaw n nga, tsaw ding yang rai nga ai lam matut sagawn chye lu ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA Pawng Bawng Hpyen Hpung ni gasat poi laja lana shaja hkat nga ai hpang daw kaw nna, Kunrai manu ni mung lani hte lani n bung ai majaw, mungsha ni yak hkak hkrum nga ai re nga, ginram sha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga, tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.